tervitusi kõikidele tõeliselt imedemaalt. Ja nii palju, kui me oleme jõudnud siin läbi jalutada seda platsi, siis no fantastilised loomad ja kõik need paabulinnud ja muud uhked valgus, ma ei tea, kuidas neid öelda, siis skulptuurid või? Mingi lemmik skulptuur? Ma ütleks siis täitsa äbenemata, need paabulinnud jätsid kõige särava mulle võibolla. Aga noh, niimoodi valida on muidugi raske ja talv tuli meelde, kas tõesti? Ja see on nii tore, kõik on valge. Ma näen, kuidas need väiksed pudinad, lapsukesed, põngerjad naudivad seda lumist ilma. Ja no ise ka pleial rinnal, nii et see on oivaline.